Fourth Mile pra shuru kuri kena Niuland District tak rasta banai kena public khan karne Fourth Mile Junction Chumukedima pra shuru kuri kena Niuland District tak rasta black topping kuri kena ja tu sob manu karne bi bishi khushi kotha ase. Hoile bi etia aro concern hobole thaka tu rash driving aro accidents ase. Aibi etu laga details sabo reporter Kekre Senyo ki holote. Yate Naga United Village te ahina ase, aru Naga United Village te rasta bana toh jua sal 2022 la last year phanera bana shuru hoise, last month phanera bana shuru hoise. Bana nishina mohan aji yate Naga United Village la chairman ke kotha koise. Kile hoile olop din age te hoile bi ekta major accident hoi kena rati 1 baji inare hoi kena manu ekjon la life jai ja bi dikhi paise. Aru mohan chairman ke kotha kura homoi tai ra koa toh accidents bishi hua ase, aru major accident toh tinta ase, aru bishi bhag accidents toh etu rati te hua la bi janai dishe. To tahan bi administration ke etu concern department ke bi parile speed breaker na itya rasta itya bi bana ase koile toh barricade khan hoile bi uthai di ne accidents khan toh komti kuribo lage ena koi kene bi tai tai la concern raise kuri dishe. Etu ekla hi nohoi, hoile bi drivers khan ke bi rash driving la opor te hoile bi koi kena tahan ke bhal ra cholabole dia aru administration khan ke bi etu sai diwole ta dia tai tai la concern janai dishe. Yate ekla nohoi, hoile bi alag jaga khan te hoile bi etu rasta bhal banaile mohan etu kiman speed ra cholai jai aru kiman rash pra ena cholai jai, etu Naga United Village te yate rasta bana toh accidents bishi hua la etu ekta example ase. Etu nishina mohan itya Naga United Village la chairman ke kotha kuribo. Etu rasta ena hua time te accidents khan toh recent, most recent accident, etu rasta bana piche te most recent accident toh kiman hoina ase? Etu choto moto accident bi bishi thakibo, hoile bi itya tak toh hoise koile tinta, tinta enika kura toh Bolero enika ekta accident hoise, aru etu piche te Alto ekta chokra mari kene etu toh hoile life bi jaise, aru etu piche te chokra ekta 14, 15 years enika thakia ekjon ke bi aru accident hoise, enika kuri kene tinta recently enika happen kuri kena ase. Acha, to rasta bia hua time te aru rasta bhal hua la difference ase na nai, road accidents compare kurile yate Naga United te? Etu toh hoile totally difference hoise. Driver khan toh hoise hoile iman rough hoise. Manu ke bi hisab nai. Aru ami ketiaba tai khan ke khara kuri kene driving toh alop aste jabi de, itya toh hoile rasta bhal hua ase, enika koa time te tai khan toh hoile, "Etu apuni laga rasta ase naki? Ama khan laga khushi ase, kinika birabo khushi ase," enika driving iman rough thakia bishi ase. Hoi. Hoi. To accidents to din te hua ase na rati te hua ase bishi bhag to? Bishi bhag to rati te. Itya toh hoise hoile bura buri khan hobi, bacha khan hobi, rasta cross kuribole bishi digdar pai ase. Hoi. To apni administration la side te hoile bi kiba appeal kuribo mon ase na nai? Kile hoile manu la life khan bi bishi ja ase na, etu nimite administration khan la side te kiba kuribo lagia la bhabna ase na nai apni? Etu toh ama khan bar bar kotha kuri thake. Enika rasta bana piche te speed breaker tu dibo lage, enika kuri kene department khan logote approach kore. Aru tai khan koa toh, ama khan toh black topping last khotom hoi kene, enika nakuria tak toh black topping dibo napare, enika koi. To enika hoise hoile speed breaker itya nadile bi, barricade itu di kene safety, public safety nimite enika kuribo neki bhabna kuri kene ama khan AC logote jai kene information dise. Aru itu piche te jai kene ACP itu traffic zone 2 itu logote jai kene kotha kuri kene itya toh barricade chaita nishina toh ani kene yate rasta te rakhi kene itu piche te gari toh alop aste ja ase. Moi reporter ke Christine Yuki ho with camera person ke Tholeno for Hornbill TV.